Praise God. Hallelujah. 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 Viia le Atua i lenei taeao. Faatalofa atu ma ofo alofa atu i le tatou aiga i lenei taeao i le suafa manumalo o le tatou Alii o Iesu Keriso. Faatalofa atu ia te oe i lenei taeao, ou te iloa foi ua e maleifua mai i fanuga lelei o lenei aso fou. Ia aemaise foi o lenei foi vaiaso o lo o faamanatuina ai foi le tutoatasi o si o tatou atunuu. Ia, le saolotoga foi na sailia foi e tuaa o e ua lagomau mai tiasa, ia, ae faafetai i le alofa ma le agalelei o le Atua, ia, ua mafai ai ona tatou maua lenei saolotoga e ala i le tutoatasi o si o tatou atunuu pele o Samoa. Ia, lenei taeao e faatalofa atu ma ofo alofa atu i le paia ma le mamalu o le aiga o Keriso i lenei taeao. Malo le soifua maua, malo le soifua manuia. Talitonu foi tatou te i ai lava i le lalolagi lenei ma mea o lo o faagasolo i le lalolagi lenei. Ia, e ao foi ona to matauina i tatou e ala i se upu ma le afioga a le Atua, ina ia fai ma tapasa, ma ia faapena ona fai foi ma ma faasinomaga ia te i tatou, ia, a o lo o tatou olaina ai pea le lalolagi nei ma le tatou savaliga o lo o tatou savavali ai. Ia, taeao la lenei e faatalofa atu ai i le paia ma le mamalu o le tatou aiga i lenei taeao. Ia, o uo foi ma e masani, aemaise foi o paaga o le tatou polokalame i luga o le tatou TV Kerisiano lenei. Ia lava se atunuu o lo o e maimoa mai ai ma e faafofoga mai ai foi e ala i le tatou faasoa i le taeao lenei, ia faatalofa atu ia te oe e ala i le suafa manumalo o le tatou Alii o Iesu Keriso. Ia lava o le Alii o le toetu, ia lava o le Alii o le ola, o ia lava o le Alii, ia e faapena ona fesoasoaniina i tatou i mea uma a tatou te i ai. Taeao la lenei e faapena ona faatalofa atu ma ofo alofa atu ia ma le mamalu o le tatou aiga i lenei taeao. Talofa atu foi i le tofiga ia Agalelei Agalofa, ia soifua manuia. Lagi mama foi lena itu o le tatou nuu. Viia le Atua, faafetai i le alofa ma le faamaoni o le Atua ua mafai foi ona tatou toe mafuta i luga o le tatou polokalame, ia aemaise o lenei vaiaso o le tatou faamanatuina o le tatou saolotoga, ia ua faapena ona tuulima po ua tuuina mai e le Atua ia te i tatou e ala i Lona alofa ma Lona agalelei. A o le taeao lenei, ia e ao ona tatou o se upu a le Atua, ia po o fea tatou te agaaga i ai, ia e i ai lava le taunuuga o mea uma e pei ona tatou i ai i le lalolagi lenei. A o le taeao lenei, ia, o le ala ua ou faasoa ia te oe i se upu mai le Afioga a le Atua, ina i te i ina i te i foi uma tele tatou i mea o le tutupu, ae i ai lava e tatau ona i ai se avanoa po o se taimi paganoa foi lele tatou te mafaufau ai i le upu ma le Afioga a le Atua, ia aemaise e tou matauina ai o tatou ola ma o tatou tagata, ia ina ia faatapena ai tatou ma ia tatou sauni. Amene. Aleluia. Tatou te tapena mo tatou sauni, ona e i ai le tatou faamoemoe o lea e lumanai. Amen. Faamoemoe o le Kerisiano ma le faamoemoe o oe o le tagata ua talia Keriso e fai ma Alii ma Faaola i lou soifua ma lo tatou ola, o lo o i ai lo tatou faamoemoe. Amen. O lo o i ai le faamoemoe. Amene. O lo o i ai le tatou faamoemoe ma le tatou sini autu. Ia, o le siitiaga ma le faamasinoga ma le ola e faavavau lea ua sauni le Atua e faataunuu i le vai, i le, i le tupulaga lenei ua tatou i ai. Amene. Ae ao lava ona tuualalo atu le tatou polokalame ma faa, ma tuutuu atu ai i ou autafa, ia i ai sau tapenaga, ia i ai se tatou tapenaga, ia i ai se tatou sauni, ia tatou sauniuni mo tatou tapenapena, ia aua tatou te le iloa, tatou te le iloa, ae ao lava ona ia te i tatou le matala, ia ma tatou tatalo foi i le Atua, aumai le faasinomaga a le Atua ma aumai le faamalamalamaga a le Atua ia te i tatou, ina ia tatou nofo tapena ma o tatou nofo sauni i mea o le a faapena ona oo mai i le lalolagi lenei. Ao foi ia te i tatou na tatou mataituina mea ua agai mai, ia ma le luluina o le lalolagi i le taimi lenei, ia e ao lava ona tatou nofo uta ma o tatou nofo sauni ai. Amene. Aleluia. E le o toe e le o toe faigofie nei aso, ma e le o toe faigofie foi lenei vaitau o lo o e soifua ma o tatou ola ai. Ia e ao lava ona tatou mau pea ia Iesu Keriso, o ia lava lo tatou fesoasoani sili. Taeao la lenei, ia, O lea o le a tatou oo sina upu mai le Afioga Paia a le Atua. Ia e faapena foi ona tatou mafaufau i ai ma o tatou manatunatu i ai. Ia, a faapea o lea ua faamanatu le, le, le aso fanau po o le tutoatasi o le tatou atunuu, aleluia, viia le Atua. A i ai le aso tele lea e te tapena i ai. E i ai foi le aso tele lea tatou te tapena agai i ai. Ia o le aso la lena, ia, e tatou te iloa ai loa lena le, ia, ia le aso o le Atua po o le aso o le Alii, lea o le a faamasinoina ai le lalolagi atoa uma. Amene. A o sina upu lea ma le Afioga Paia a le Atua, ia e to matauina ai foi tatou ma le tatou savaliga, ia aemaise foi o le tatou folauga o lo o tatou i ai. Amene. Nei la taeao tatou o le tusi a Ioelu lona mataupu e lua. O lo o talanoa ai Ioelu i ina i le aso, o le aso o le Atua e le o se aso faigofie. Amene. O le aso o le Alii e le o se aso faigofie, o le aso faigata. Aleluia. Ma o i foi o le a matuai ma o i foi o le a matuai tali ai le Atua i lona toasa i le tagata ma le lalolagi lenei. Ia, e ala i le aso lea o le a agai mai ia te i tatou. E ao la ona tatou sauni ma o tatou nofo tapenapena agai ai i le aso lea. O le aso lea o le faamoemoe lea o le a tatou agai atu i ai, ia o le aso tele, o le aso o le lalolagi atoa. Pe te kerisiano pe te le kerisiano, pe te faaolaina pe te le faaolaina, pe te amio lelei pe te amio leaga, e tatou te i ai uma i le aso lea. Amene. Tatou te i ai uma i le aso lea. O le aso la lea fai mai e leai lava se isi e sola ai mai luma o le Atua i le aso lea. Amene. Ae o le sina faamalosi lea ma le Afioga Paia a le Atua e to matauina ai le tatou aiga, ia aemaise e faamalosiauina ai foi lou loto mo tatou tagata, ina ia tatou savavali pea aua te fiu. Finau aua le fiu. Amene. Tumau lou faatuatua i le Atua. Ia o a foi mea e tutupu mai i le lalolagi lenei, aua ne i maluelue, pe aua ne i aveeseina mai ai lou loto ma lou faatuatuaga i le Atua, aua o Ia lava o le Atua e fesoasoaniina i tatou i mea lea ua tatou i ai. I le tusi e lua Ioelu o lo o faapea mai ai Ioelu, Ia outou ilia le pu i Siona, ia taalili i lou mauga paia, ia tetemu i latou uma o e nonofo i le nuu, auā o le a oo mai le aso o Ieova, auā ua latalata mai. Amene. O le aso pouliuli ma le pogisa, o le aso malumalu ma le pogisa lava, e pei o le malama, pei o le malamalama o le taeao ona sosolo i mauga, o le nuu tele ma le malolosi, e leai sona tusa mai le vavau, a mavae ia, e le toe faapea lava i lea tupulaga ma lea tupulaga. Amene. O lea la e faapea mai ia le perofeta Ioeli, o le, o le, o le aso o le Alii, e faigata. Amene. E faigata le toasa o le Atua pe faigata le aso o le Alii. E le o se aso faigofie. Amen. Ua lea ua e faalogologo mai i le, i le, i le amataga o le tatou mataupu lea faapea mai ai Ioeli, Ia outou ilia le pu i Siona, ia taalili i lou mauga paia, ia tetemu i latou uma o e nonofo i le nuu, auā o le a oo mai le aso o Ieova, auā ua latalata mai. Aleluia. O lea la e aumai le faamalosi a Ioelu, e le gata ina ave le faamalosi a Ioelu i totonu o le nuu o le Atua, a lea foi ua aumai le faamalosi a Ioelu mo i tatou, o e ola ma totoe mai le taimi lenei. Amene. Lea fai mai ai, pei ona, pei ona fai mai Ioelu i, Ia outou ilia le pu i Siona, ia taalili i lou mauga paia. Mataulia lea na tatou talanoa i le tusi o Faaaliga i le faiaso talu ai. Ina ua faatalofa atu i lau susuga i le CEO, lau susuga i le faafeagaiga Mike, malo le mafuta mai lenei taeao, viia le Alii. I ona malulu le taeao, ia ae faafetai o lena lava e te onosai. Amen. Aleluia. Ae le tusi sa tatou i ai i le vaiaso lea na tea nei, ina ua faapena ona ave le agaga o Ioane, a o i ai Ioane i le motu tuufua Patamo, o lea na oo i ai le faaaliga i mea o le a oo mai ma tausaga amuli ma aso e gata ai le ua tatou i ai, ma le iuga o le lalolagi. Fai mai ona, ona ave lea o le agaga o Ioane e le Atua. Fai mai la le tala a Ioane ina, na ia faalogo atu i ona tua la e, o le pu la e ili mai, ma le leo la e faalogo atu ai, pei se pa se faikikili. Amene. Pei se, pei se faikikili le leo le na te, le, le na te lagona i na, ae na te le iloa po o ai. Faatoa iloa la Ioane ina ua faasaga atu Ioane e vaai atu, fai mai e vaai atu, pei se atalii o le tagata. Amen. Aleluia. Fai mai la ia lea o le, o lea la e faatusa i ai le leo o Iesu, o le pei o le faikikili le leo. A lea foi la e fai mai ia Ioelu i i, Ia outou lia le pu i Siona, ia taalili i lou mauga paia, ia tetemu i latou uma o e nonofo i le nuu, auā o le a oo mai le aso o Ieova, auā ua latalata mai. Amene. Aleluia. O le augani lea a le perofeta po o le faamalosi lea a le perofeta o lea e aumai ia te i tatou i le taimi lenei. E ao la ona tatou nofo sauni mo tatou nofo tapena i ai, aua e i ai le taimi e e mai ai le pu faauma. Amene. E i ai le taimi e ili mai ai le pu faauma a le Atua. Amen. Ke le iloa la po o le a le taimi e e mai ai le pu. Amen. A ia tatou sauni mo tatou tapena i ai. Ona o lea fai mai i, ia tetemu i latou uma o e nonofo i le nuu. Lona uiga, o se, o se, o se lapataiga foi lea e aumai i totonu ia te i tatou. Amene. E ao ona tatou a? E ao ona tatou nofo sauni ma o tatou nofo tapena, aua tatou te le iloa le taimi tatou te faalogo atu ai ua ee mai le pu a le Atua. Lea foi e taua le aposetolo o Paulo, fai mai a oo ina afio mai Iesu e ili le pu, o e na feoti o ia Keriso e toe tutū i le ola e faavavau. A o e na feoti o la e matuai ese le olaga la e ola ai, e toe tutū, ae toe tutū i le faasala. Aleluia. E pei la lea a tau aumai, le aumai e le perofeta i, e ao foi la ona faamalosi i totonu o le tatou aiga ma le tino o Keriso. Faatalofa atu tuafine ia Tovia Lolesio, faafetai le mafuta mai lenei taeao, viia le Atua. Aleluia. Pei la lea aumai e le perofeta i, Amen. Fai mai, ia tetemu i latou uma o e nonofo i le nuu. Lona uiga, e tatau ona i ai se a? E tatau ona i ai se, se matata'u ia te i tatou. E tatau ona i ai se tatou, pei ona e faafofoga mai i le tatou mataupu i le taeao lenei. Amene. A oo ina e faalogo atu i se mea faapea ua luluina, e ia te oe le a? Ia te oe le fefe. E oo foi lava pe a lulu le mafuie pe, pe agi le matagi foi lele. Ia tatou o le mea na o le a? O le fefe foi lele po o le popole. Ae pei o lea ua aumai e le perofeta i, fai mai, a outou faalogo ua ili, ia outou ilia le pu i Siona, ia taalili i lou mauga paia. Amene. Fai mai la ia lea, ia tetemu i latou uma o e nonofo i le nuu. O ai le faasino ai le nuu? O tatou lea i le lalolagi. Amene. O oe ma au lea e te nofo i le lalolagi lenei. Amene. A oo la ina e faalogo ua ee mai le pu a le Atua, ia tatou lea, e te fiafia i le taimi lena pe te fiafia? Amene. E fiafia le tagata la ua lava tapena ma lava taoso ma lava sauni. Amene. Po o le a la le taimi e ee mai le pu a le Atua, o le a le taimi e ili mai le pu a le Atua, Amene. A o oe o le tagata o lea e tumau ma e umau le mau lea ia Keriso, e lagona lou fiafia aisea? Ona ua e mautinoa ma e siuaina, o oe e te i ai i le Malo lea. Amene. Ae a ili mai la le pu faauma a le Atua, a ou te iloaina e ese le mea lea ou te i ai ma le tulaga o lea ou te gaioi agai i ai, o le fesili la, O, ou te alu i i le mea lea, e tatau la ona ou fefe aisea? Ou te le o tapena, ou te le o sauni foi. Aleluia. E le o lava sau tapenaga, pe le o lava sau sauniuniga i le aso lea ou te faatali i ai. Amene. Le aso o le Alii e le o se aso faigofie. Lea ua e faafofoga mai i. Fai mai, o le aso pouliuli ma le pogisa, O le aso malumalu ma le pogisa lava, e pei o le malamalama o le taeao ona sosolo i mauga, o le nuu tele ma le malolosi, e leai sona tusa mai le vavau, a mavae ia, e le toe faapea lava i lea tupulaga ma lea tupulaga. Amene. Aleluia. Ua e faafofoga la i ai i le taeao lenei? Amen. Sa oe agalelei agalofa ke ia le kagi. Ia. Amene. Ioe, e sao lelei. Pe mata e faaataata lafoga i le taimi lenei tatou te i ai i le lalolagi lenei, ae faatoa tatou lagona i le taimi e oo mai le mea lea. Amene. Faatoa tatou lagona i le taimi e te tu ai i luma o le Atua, ma tatou tutū ai i luma o le Atua, ona e faalogo lea po o le a se faaiuga o le a fai mai ia tatou. Amen. E oo foi pe a faamasinoina oe i le faamasinoga lea i le lalolagi lenei. Amen. E te alu lava e te tu i luma o le faamasino ae aumai le faaiuga a le faamasinoga ia oe pe te pe loka oe pe faasaoloto oe. Amene. Pe tuuavanoa mai le faamasinoga ia ia. O luma la o le Atua, sorry, e leai se excuse. Amen. O le aso lea o le Alii e te toe afio e fai sau excuse, sorry, e leai se mea faapena i luma o le Atua. Pe a oo i le taimi o le faamasinoga a le Atua, aisea? Ona ua sau le Atua e faataunuu lana faamasinoga i le mea amiotonu. Amene. Lea la e fai mai ai le tatou faasoa i le taeao nei ma le tatou upu i le taeao lenei a le Afioga Paia a le Atua, i le Tusi a Ioeli, Ia tetemu i latou uma o e nonofo i le nuu. O uiga, e tatau la ia te oe, aua e te faatamala i le taimi nei. Amene. Aua te, aua ne i faasamasamanoa o tatou manatu ma o tatou lagona i le taimi lenei, le maua lo tatou malosi. A ia tatou sauni. Tapena lelei lou loto i fale. Tapena oe, tapena au. Tapena lou toalua, tapena tatou fanau. Aisea? Ona o le aso o le Alii, e le se aso faigofie. A oo foi i le aso o le Alii, e le tutū aiga tagata i luma o le Atua. E le tutū aiga tatou i luma o le Atua. Amene. E sue foi le avanoa o le faifeau ia e alu ai e tali foi ana ia mea i luma o le Atua. A o le taimi lenei o lo o maua le soifua ma lo tatou ola, e ao ona tapena i tatou ma sauni i tatou, tatou mataala ma tatalo. Amene. Aua o lea fai mai le fuaiupu e 2 o le tatou tusi, o le aso pouliuli ma le pogisa, o le aso malumalu ma le pogisa lava, e pei o le malamalama o le taeao ona sosolo i mauga. Vaavaai la i ai. Amen. Lea la ua fai mai le perofeta e Ioeli, o le aso o le Alii o le aso o le pogisa. E faamalumalu, e pogisa. Amen. A le aso foi la lea mo le tagata foi lele na matua fiu e lauga atu ma, a, ma fautua atu ma avatu le fautuaga aemaise le upu a le Atua, pe fakaliga tuli faalele le faalogo i. O le aso la lea lea la a maua ai le iuga, ma o le aso loa la lea e valaau ai loa le tagata lea i le oti e sau, a ua fiu e valaau le oti ua leai se oti. Amene. O le aso lea la aveese ai e le Atua le oti. Amene. Aleluia. O fea foi le tagata malosi ma lona malosi e i ai, o le aso lea e momoe ai le tagata e leai sona ie, se tulou. Lea e totonu o le Afioga a le Atua. Momoe ai le toa e le lavalava. Mafua i fea? O le aso o le Alii e le o se aso faigofie. Amene. E tele lava la tagata kerisiano ma tagata o la e fevigai e tuai ona oo mai le aso o le Alii. A o le fesili, ua e tapena? Ua tatou tapena i le aso o le Alii? E tatou te mananao la mo tatou viga i le aso o le Alii ina ia sau, ina ia faataunuu mai. A o le fesili, ua tapena i tatou i le aso o le Alii? Amene. Ona o le tau o le Afioga Paia a le Atua, o le ala i le lagi e le o se vātele, o le vā itiiti. Ma e toaitiiti foi latou e ui atu ai. Ae fai mai ia, ua faalautele Seoli. Amene. E aua la ne i avea oe ma aua ne i avea au ma tagata tatou te o i le auala vātele lea, a ia sue so tatou avanoa i le vā itiiti lea. Auiga, a laitiiti le ala, lou uiga e taumafai tatou e sue se tatou avanoa i totonu o le mea laitiiti lea. Ae a vātele le ala pe lautele le ala, oi e leai la, e tau le suea la se auala o tatou tama na e te alu atu ai e tafao atu ai i le isi pito. A lea ua aumai le upu i le taeao lenei e ao foi ona tatou nofo sauni ma ona tatou nofo tapena agai ai. Amene. O le aso o le Alii e le o se aso faigofie. Amen. Mai o le aso pouliuli ma le pogisa, o le aso malumalu ma le pogisa lava, e pei o le malamalama o le taeao ona sosolo i mauga. O le nuu tele ma le malolosi, e leai sona tusa mai le vavau, a mavae ia, E le toe faapea lava i lea tupulaga ma lea tupulaga. A uma la le aso lea o le Alii i le faamasinoga lea, lea ua e faafofoga i le molimau a Ioeli, Perofeta Ioeli, e le toe tupu le mea lea i le afe tausaga lea e mulimuli mai pe a uma le iuga o le lalolagi lenei. Aisea? O le a nofo tupu ai loa Iesu i le afe tausaga i le lalolagi lenei, ia ma pulea ai loa le lalolagi atoa. Amene. Ae ao lava ona tatou ui i le process a le Atua. Amene. E ao lava ona tatou faalogo ma o tatou agai i le mea o la e taoto ai le finagalo o le Atua e ala ia te i tatou, ina ia se tatou saofaga i le ola ma le manuia e faavavau e pei ona aumai i le taeao lenei. Ia ma le tele o nisi faasoa. E ala foi ona tatou omai tatou te faasoa, ina ia tatou iloa ai le manaoga ma le finagalo o le Atua ia te i tatou. O le fesili, o le a le pogai e ala ai ona tatou o i lotu i Aso Sa uma? Amene. E i ai le mafuaaga. O lou naunau, o le tatou naunau i le lotu ma lo tatou faatinoina i mea totonu o le lotu, e i ai le mafuaaga i se aoga, e i ai lou loto ma lou manatu, e i ai le taunuuga o le mea lena e te faia ma le mea lea o tagagulu e agai ai. Amen. Aleluia. Ae ao la ona tatou toe manatunatu ma o tatou toe mafaufau ina ia toe faafoi tatou i le mea sa tatou feiloai ai ma le Atua. O lo tatou luai alofa i le Alii. Pe foi ona tau avatu i le vaiaso lea na tea nei i le Ekalesia i Efeso. Lea na fai mai ai le Atua, lea fai mai le agelu o le Ekalesia i Efeso, Efeso, ua seki lava galuega a oe. Leai ma se galuega e le lelei sau totogi 100% uma lava. Ae fai mai loa ma le, ma le, ma le, ma le lapataiga na e sau ai i ina, a ia e manatua le mea na e pau mai ai, ona ua e tuua lou a, lou uluai alofa. Fai mai loa lea ia lea ma le faatonuga na e sau ai i ina a le agelu i le Ekalesia i Efeso, ia e toe foi ia uluai galuega. Lona uiga, o le mea lea e moomia, e moomia ona toe foi tatou i le mea na maua ai tatou e le Atua, po o le mea na tatou maua ai le Atua, lo tatou uluai alofa i le Atua. O le mea la lena lea e pau ai tatou, pei ua tau leai se tatou uluai alofa i le Alii. Amene. A o le taimi muamua sa tatou tutu ai i luma o le Atua ma fai le tatou tautinoga ola, o mea uma lava na e laua i le Alii. O mea uma lava na tatou tautino ai i le Atua e tatou te ioe i le mea la e manao i ai. A o le isi lena vaega e pei ona i ai i le taeao lenei, lea la e faapea mai ai le agelu i le Ekalesia i Efeso, Efeso, ia e manatua le mea na e pau mai ai, ma ia e toe foi e fai au uluai galuega. Fai mai laia lea ma le tala na e sau ai ga a le agelu, Afai e leai, ou te aveeseina lau tuuga lamepa mai totonu o le mea e tuu ai lamepa. Amene. Lona uiga la, a tatou le toe foi o tatou uluai galuega ma le mea na tatou maua ai Iesu. E i ai la le taimi e tagu ai Iesu aveese mai oe mai i i le mea lea. Tagu ai Iesu aveese au mai i i le mea lea. A o le fesili, o sui ea le alofa o le Atua iā tatou mai le taimi na tatou fagagauga mai ai e oo mai i le taeao lenei po o le taimi lenei? E le o suia. O le alofa o le Atua mai le amataga ia te i tatou e oo mai i le taimi lenei, o lea lava e tumau lava le alofa o le Atua e le o suia. A ua sui ea so tatou alofa i le Atua? I, ua tele ana suisui o tatou alolofa i le Alii. Amene. O le taimi ua tatou alofa i le Alii, o le taimi ua tatou le alolofa. O le taimi ua tatou love i le Alii, o le taimi ua tatou le love i le Alii. Amen. A pei o lea ua faamatala mai ma faapena ona aumai foi le tatou faamalosi i le taeao nei e ala i le perofeta o Ioeli. Amene. Lona uiga, o la e aumai le lapataiga mo tatou, po o le aumai le fautuaga mo tatou le au kerisiano ma e faatuatua, ia tatou nofo sauni. Ona e i ai le taimi po o lea ua tusi le Afioga Paia a le Atua, e te faalogo atu ua ili mai le pu. Tatou te faalologo atu ai ua ee mai le pu a le agelu ua sau le Alii. Amen. E fai mai le Afioga a le Atua, amuia lea auauna e maua mai lona matai o lo o faapea ona, ona fai, o faapea ona galue. Amen. Aleluia. Amene. Fai mai la ia lea o le tatou tusi i le taeao lenei. Amene. O lo o i o latou, o lo o i o latou luma le afi e fano ai, o lo o i o latou tua foi le afi mumu. O le fanua i o latou luma e pei o le fatoaga i Etena ia, a o latou tua, ua faalaloina ia, e leai lava se mea e sao ai ia te i latou. Amene. Ua tatou faalogo la i ai. Amene. E leai se mea e sao ai i luma o le Atua pe a o le aso lea. Talofa atu i lau susuga i le faafeagaiga Tito Luaiva, talofa atu i lau susuga i le Aoao, lau susuga i le faafeagaiga. Malo le soifua manuia i lenei taeao, faafetai foi le mafuta mai i le tatou polokalame. Ae pei o le avatu sina faasoa foi lele mo le tatou aiga, ina ia tatou tumau pea ma ia faapena ona i ai pea lou faatuatuaga. Aua e i ai lava isi tagata o la e lolotu a ua, o la e i o le tino a o le loto ia ua ese le mea la ua i ai. Amene. Ae ao ona toe faamalosi ia te oe, toe faamalosi lo tatou aiga, e i ai le sini ma le taunuuga o le tatou folauga lea i ai. Ina i te i ua tatou faavaivai pe tatou te solomuli, ona tatou le maua laia lea o le ai po o le mea sa tatou tautiga ai. Amen. A lea faasoa mai le Afioga a le Atua ma aumai le tusi le i Ioelu le mataupu e 2 lea e te talanoa atu ia te oe. O le aso le Alii, e le se aso faigofie. O le aso faigata, e faigata le aso o le Alii. Amene. A lea la fai mai ma le upu a le Atua, oi le upu a le agelu na ave i le Ekalesia i Efeso. Ia e Salamo. Amene. Ia e Salamo. O le feau foi lena o lea e momoli i le taimi lenei po o lea e ave i le taimi lenei. Tatou Salamo, na sau Ioane e talai mai le Salamo, sau foi Iesu aumai le Salamo. A lea foi e alagaina lava le Salamo i le taimi lenei, o le auala pito sili lea ona faigofie, ma o le auala pito sili lea ona talia gofie ai tatou e le Atua, o le a? O le Salamo. O fai tonu o lou aiga, po o le a se galu, po o le a se agasala matuia, a o le a se mea matuia sa tatou faia, e i ai le taimi e te salamo ma e foi ma e faatoese i le sao o le aiga po o ai la e matai o le aiga, e talia. Amene. O le ala lena e ao foi la ia te i tatou, o a ni mea sa tatou faaletonu ai i le tatou auaunaga ma le tatou savaliga, e ao ona tatou toe foi ma o tatou o i le Atua, tatou te faamaualalalo i le Atua, na tatou salamoina mea na tatou faia. Ona maua lea o le tatou avanoa, ona o le Atua o Ia o le Atua tuutuu avanoa. E le i tapunia la le alofa tunoa o le Atua o le taimi lenei, nei lava e matala lava le alofa tunoa o le Alii. Ae vaai tatou nei te i ua tuai. Amene. O le taimi lenei o Nuuese lea ua i ai le alofa tunoa o le Atua, o le taimi lenei o Nuuese. E tatau foi la ona faatauaina ia te i tatou le avanoa. E tatau foi ona aputepute e tatou le avanoa. Ona e i ai le taimi e uma ai le piriota o le Atua i Nuuese, ona liliu loa lea o le Atua i lona nuu ma faatino ai uma loa polokalame ia tatou te agai atu i ai i le faaiuga o le lalolagi lenei. Amen. Ae pei o lea fai mai le fuaiupu e 3, o lo o i o latou luma le afi e fano ai, o lo o i o latou tua foi le afi mumu. O le fanua i o latou luma e pei o le faatoaga i Etena ia, a o latou tua ua faalaloina ia. Amene. Aleluia. E leai lava se mea e sao ai ia te i latou. Ua e vaai la i ai. E fiu e sue se mea e sao ai i le aso lea, e leai se mea e sao ai. Momoe atu luma o le afi, sau tua o le afi. Amene. Ua e vaai i le matautia o le aso lea. E tatou te fiu la tatou te fia sosola, e le mafai ona tatou sosola aisea? Toe aumai uma e le Atua tagata i ona luma. Amene. Lea ua faafofoga fai mai. Aleluia. O latou luma o i ai le afi e fago ai, o lo o i o latou tua foi le afi mumu. O le fanua i o latou luma e pei o le faatoaga i Etena ia, a o latou tua ua faalaloina ia, e leai lava se mea e sao ai i latou. Ia, o le aso o le Alii e le faigofie. Ae a faapea o e te finau lava ma e vigaviga i le aso o le Alii ia laki, ia sau, ia, ia, ia afio mai ia le Alii. Ia, a o le fesili la, ua e tapena? Ua tatou sauni i le aso o le Alii. Le a se tatou upu, o le a se tatou tali tatou te tali atu ai i le Alii pe a oo ina afio mai. Amene. Ia e ao ia te i tatou ona tatou nofo sauni i ai. Tatou nofo tapena mo tatou nofo sauni agai i le aso o le Alii. Ona o le aso o le Alii e le o se aso faigofie. Le aso faigata. Amene. Aleluia. Le la fai mai ai le tatou mataupu i le taeao lenei. Aleluia. Fai mai le fuaiupu e 4. E tino mai latou e faapei ona tino mai o solofanua. E pei o e tietie i solofanua, e faapea lava ona latou taufetuli, latou te taufaiofo, e pei o le taalili o kariota e tumutumu mauga, e pei o le taalili o le mu o le afi, e susunuina ai tagutugutu o saito, e pei o le nuu malosi ua paetau. Vaai la le faatusaga i le aso o le Alii, e le faigofie. Amene. E le o se aso faigofie. O le aso faigata ma o le aso e matua pito sili lava ona faigata. Amene. A ia tatou nofo sauni, tatou nofo tapena. Tapenapena le tagata ia, sauniuni le tagata ia. Amene. A faapea foi e le oo, e le i oo mai le, a faapea foi ua e maliu po ua ou oti foi ae le i oo mai le aso lea, tapena pea. Amene. Tapena. Amen. O le a le taimi e valaau mai ai le Atua, o le a foi le taimi e finagalo ai le Atua e sau ai lona atalii, a ua tapena oe. Pe te alu la e le i afio mai Iesu, a ua e mautinoa ua e i totonu o le. Amene. Pe tatou te feoti e le i afio mai Iesu, a ia tatou o ma lo tatou mautinoa, o tatou isi ia ua i totonu o le Malo o le Atua. Amen. Tatou te mafaufau ai faapena, tatou te manatunatu ai i manatu faapena. Amene. Tatou mafaufau i le Atua, tatou mafaufau i mea ia ua faaali mai e le Atua, tatou mafaufau i folafolaga ma valoaga aemaise o afioga a le Atua lea ua aumai mo tatou i le taimi lenei. E tatau ona tatou mafaufau agai i ai ma tatou sauni i ai. O le a la le lagi a le Atua i lou soifua ma lou ola ae le i afio mai Iesu? A na ua e tapena ma e sauni ua e alu atu lava ua e mautinoa mo tatou mautinoa, tatou lava lea. O le manuia lea e faavavau. Amen. Aleluia. Amen. Fai mai fuaiupu e 5. Latou te taufaiofo e pei o le taalili o kariota i tumutumu mauga, e pei o le taalili o le mu o le afi e susunuina ai tagutugutu o saito, e pei o le nuu malosi ua paetau. Fai mai le fuaiupu e 6, E gatete tagata i luma ia te i latou, e sesega mata o tagata uma. Ua vaai la i ai. O le aso lea e le se aso faigofie. Amen. Aleluia. Fai mai, e gatete tagata uma. E gakeke. A faapea o le aso lea alii, e tatau ona kekeke. Aisea? E matuai ese le faalogoga i le aso lea. Aleluia. E ke, e ke, e ke, e ke koe nofo mai mafaufau koe mai uma mea uma na e ola i le lalolagi lenei, ma mea uma na tatou faia, amene, i le lalolagi lenei, i le taimi mulimuli lea o le faamasinoga a le Atua. Amen. Ua alefa mai le fuaiupu e 6 i, e gatete tagata uma, o ia gatete tagata i luma ia te i latou, e sesega mata o tagata uma. Latou te taufetuli e pei o tagata totoa, latou te tausili i le aupā e pei o tagata tau, latou te savavali taitasi i lona lava i lona ala, latou te lē alo foi ai le mea e ui ai i latou. Vaai ai. E leai lava ma se isi e sao mai i le aso lenei. E leai se isi e sao mai i. A pea lea ua fetalai le Atua e ala i lana perofeta o Ioeli. Lea ua faailoa mai o Ioelu ia te i tatou, e ao foi ia te i tatou ona tatou a tapena mo tatou sauni. Amen. Tatou le matala. Tatalo i le Atua. Tatou tatalo i le Alii e fesoasoaniina i tatou. O ia lava o le agaga e galue mai, e galue atu, e galue ifo. E fesoasoani i mea uma lava o lo o tatou moomia. Aleluia. Amene. Aua o lea e sau ai i le fuaiupu le 7. Amene. Aleluia. Amen. Fai mai le fuaiupu e 7, Latou te taufetuli e pei o tagata totoa, latou te tausili le aupā e pei o tagata tau, latou te savavali taitasi i lona ala, latou te le alo foi ai i le mea e ui ai i latou. Amene. E fiu e sue se mea e alo i ai e leai se mea. O le ala ua aumai ma mea faigata ai ua, ua, ua faapena ona faailoa mai le tusi lea e ao ona, ia, e ao lava ona ui ai. E ao lava ona tatou savavali ai. O le a foi le tatou fio ese ma le tatou sola ese mai mea ia, e le mafai ona tatou alo mai ai. Aisea? Ona o le upu a le Atua lea ua fetalai. Aleluia. Amene. Aleluia. Fai mai le fuaiupu e 8, E le tulei le mai, e le tulei le tasi i le tasi, latou te savavali taitasi i lona ala. Amene. A latou paʻū foi tao, e le manunua ai. Amene. Aleluia. Amene. Fai mai le fuaiupu e 9, latou te femoei i le aai, latou te taufetuli foi i le aupā, latou te feei i fale, latou te ulufale atu i faamalama e pei o se gaoi. Ua vaai i le mea o le a oo i le aso lea. O le a matuai fetautuliai solo tagata ua le iloa le mea e sulu ai, ua le iloa le mea e ola ai, po o fea se mea a mapu i ai. Amene. Ona o le aso o le Alii e le o se aso faigofie, o le aso pito sili lava ona faigata. O le talanoa atu la ia te oe i le taeao lenei ma le tatou mafutaga i le taeao lenei. Amene. Ia avea oe o se tagata sauni ma o se tagata tapena. Ia avea i tatou o ni tagata sauniuni ma ni tagata tapenapena lelei, auā lea ua e faafofoga mai i le tatou mataupu i le taeao lenei. O le aso o le Alii, e le o se aso faigofie. Amene. O le aso e pito sili ona faigata. Le aso o le Alii o le se aso faigofie, o le aso faigata. E ao foi la ona tatou tatou mafaufau ma o tatou manatunatu agai i ai, o le aso o le Alii, e le o se aso faigata. E faamasinoina uma lava tatou uma i le aso o le Alii lea o le a lea ua latalata mai, pei ona e faafofoga mai, auā o le a oo mai le aso o Ieova, auā ua latalata mai. Amene. Ua latalata mai. Amen. A ia ia te oe le tapenaga, ia te au le sauniuniga, ia tatou tapena mo tatou sauni i le aso lea ua atofaina. Tatou te le iloa po o le a le aso lea ua faamoemoe ai le Alii e sau ai lona atalii ma faataunuuina loa polokalame ma fuafuaga i le lalolagi lenei. Amen. Aleluia. Fai mai le fuaiupu e 9, latou te foi, fai mai le fuaiupu e 10, e tetemu le lalolagi i o latou luma, e luluina le lagi, e pouliuli le lā ma le masina, o fetu foi e le toe fepulafi mai. O tatou vaai la i ai, a lea na sau i luga le tatou mataupu, o le aso o le Alii, o le aso pogisa. A lea ua e faalogo i le fuaiupu lea e 10, A oo la i le aso lenei o le Alii, fai mai, e tetemu le lalolagi i o latou luma. E uiga e matuai a tetemu, na ua e iloa le mea tau le tetemu o le matuai le mautonu, le mau manatu i le aso lea ua folafola mai, po o le aso lea ua faataoto mai. Pei la ona fai mai ai le perofeta o Ioelu i le taeao lenei, Fuaiupu e 10 na e fai mai, fai mai, E tetemu le lalolagi i o latou luma, e luluina le lagi. A, amene. E le gata na tetemu le lalolagi, lua, e luluina le lagi. Tolu, e pouliuligia le lā ma le masina. E te le toe vaai i le lā ua pupula mai, te le toe vaai i le masina o susulu mai. Fai mai e a? O le a pouliuligia. O lona uiga e pogisa. A le susulu la le la pe le susulu le masina o le a le mea e tupu? E pogisa. E pogisa le po e le toe i ai se masina. E oo foi le la i le ao e te le toe vaai se la, ona lea ua tusi le Afioga a le Atua. A faapea o lea ua fai mai le perofeta e ala i le faaaliga a le Atua ia te ia, e ao ona tatou tapena mo tatou sauni i ai. Amen. Aleluia. Mai e tetemu le lalolagi o latou luma, e luluina le lagi, e pouliuligia le la ma le masina, O fetu foi e le toe fepulafi mai. Faatoa vaai la i ai le matautia tele o le aso lea. Luluina le lalolagi. Amene. Aleluia. Amen. Ua e tetemu le lalolagi, e luluina le lagi, e pouliuli le la ma le masina, o fetu foi e le toe a, e le toe pupula mai se fetu. Amen. Uiga e te toe fiu e toe vaai se fetu i na taimi ua leai se fetu e pupula mai, pupula mai aisea? Matuai tape uma e le Atua fetu. E o le la ma le masina e le toe pupula mai aisea? Ua matuai faapouliuligia lava le aso o le Alii ona o le aso e le se aso faigofie. Ae ao ia te i tatou le au kerisiano ma e faatuatua, ina ia tatou nofo ma ia tatou manatunatu i le aso o le Alii. O le a sau tapenaga? O le a sau sauni i le aso o le Alii? O le a faafefea ona ou tali atu i mea ia ua ou faitau ai ma mea ia ua faaali mai i le aso tele o le Alii lea o le a sau? O vaega ia e tatau ona malamalama ma ia tatou nofo malamalama i ai tatou le au kerisiano, ona e ao lava ona tatou tapena i le aso o le Alii. Amene. Aleluia. Fai mai la ia lea i ai i, Fuaiupu 11, O Ieova foi na te tulei mai lona siufofoga i ana au, auā e matuā tele lava lana itutaua, auā e malosi o ia le na te faataunuuina lana afioga, auā e mamafa le aso o Ieova, e matuā matautia, po o ai se na te mafaia ona talia. Amene. Faalogo la i ai. Amen. Fai mai le Fuaiupu 11, O Ieova foi na te tulei mai lona siufofoga i ana au. Le aso la le fetalai ai le Atua i ana au, lana au taua, lana au. Mai auā e matuā tele lava lana itu taua, ia, e mago mamago mamago le itu taua a le Atua. Amen. Aleluia. Fai mai, auā e malosi o ia le na te a, faataunuuina lana afioga. E leai se tasi e tusa ma le malosi o le Alii. Faataunuu la e le Atua lana afioga, po ua faataunuu e le Atua lona finagalo i le aso tele lea o le a tatou agai atu i ai. Amen. Fai mai la ma le fuaiupu na e sau ai na. Aleluia. Auā e mamafa le aso o Ieova, e matuā matautia, e le gata i ngā mamafa, ae matautia. A tau la le matautia, o le matua matautia. Amen. Aleluia. Auā e mamafa le aso o Ieova, e matuā matautia, po o ai se na te mafaia ona talia. O le fesili, e ke talia, kākou ke talia le aso o Ieova. Amen. Aleluia. Le la le oo mai o faigata ma mea ia ua oo mai, a ua o kākou i le rapture. Le isi la vaega na e tatau ona tatou nofo tapenapena i ai, ona o le mea na o lea e muamua mai i le taimi nei, o le siitiaga. E tatau la ona o tatou i le pasiusu, aisea? E faigofie. Aua a tatou o i le siitiaga, tatou te le ui i totonu o puapuaga ia, tatou te le fesagai ma puapuaga ia, aisea? Ona o lea ua tatou faatasi ma Keriso i ao. Amene. Aleluia. O uiga, e ao la ona naunau tatou i le siitiaga, ona o le isi auala lea e faigofie ona tatou o ai, ina ia aua ne i o tatou ui i totonu o puapuaga ma mea ia o polokalame a le Atua lea ua faataoto mai, aua e toe fago ae ga le soifua o le isi tagata kerisiano. Amene. O le aso lea pe a faapea tatou te le o i le siitiaga ae tatou o i totonu o puapuaga, e faigata. Aleluia. O i ina e toe liliu ai le mafaufau o le isi kerisiano ma toe foi ai i le mea lea. Aisea? E le faigofie o le tatou olu i totonu o puapuaga ia. Seiloga e matuai faamautuina o tatou loto ma faamausaliina i tatou e ala i le Afioga ma le mau ia Keriso. Faatoa tatou, faatoa mafai lea ona tatou o i totonu o mea ia. Aisea? Ana a tatou o i totonu i i puapuaga ia, I ai le auala e fai i totonu o puapuaga ia, faatoa tatou sao lea i le ola e faavavau, pe a faapea ua tatou misi le siitiaga. Amene. A tatou misi la le siitiaga, tatou te o i totonu o puapuaga ia, e taofi le tatou mau ia Iesu, se i tulou lava le faafofogaaga a le tatou polokalame i lenei taeao, ona aveese pe vavae ese lou ulu, faatoa e sao lea i le mea lea ta i le ola e faavavau. E faigata. O le aso lena o le Alii e le se aso faigofie. O le aso faigata. Ae ao la ia tatou ma e o lo o faapena ona faafofoga mai lenei taeao i le tatou polokalame, e ao lava ona tatou tapena ma o tatou sauni i le pasi muamua lea e sau. E ao lava ona tatou o i le pasi usu. O le mea lena e manaia le kulikuli a tatou foi o le vaa usu, e malu. Amene. E malu manaia, e sau e leai se sou. E faapena foi la le lagona o le tagata tapena ma le tagata saili i le Atua, i le taimi o le faamasinoga ma le taimi o lea la agai mai le Atua e faataunuuina lona finagalo i le lalolagi lenei, e tatau ona o tatou i le siitiaga. O le auala pito sili lava ona faigofie mo tatou. Amene. Tatou tapena i ai. Tatou sauni i ai. O le a le taimi e sau le siitiaga, o oe ma au le isi tagata e tatau ona alu i le siitiaga. Ae le aoga le tatou avau, avau ae sau le siitiaga tatou le o. Amene. Aleluia. Viia le Atua. Ae ao ona tapena oe ma tapena tatou i le vaega muamua lea e sau o le polokalame a le Atua, o le a? O le siitiaga. Ua latalata. Ou te le iloa, tatou te le iloa po o le a le taimi, ae ao ona e lagonaina ma e faalogoina i ou lagona ma mea ia ua tutupu ma le suiga o mea ua i ai, ona e iloa lea, ua latalata mai lava le siitiaga. Amene. O le vaega la lena e tatau ona tatou o ai, tatou o i le vaausu lena e manaia e malu, e le faigata e faigofie. Siitia lava tatou, tatou faatasi ma Iesu i ao, tatou te le toe popole i mea ia e tutupu i le taimi o le taimi o le faasalaga a le Atua i le lalolagi lenei. Ae a faapea e misi a tatou le siitiaga, ia ona tatou sauni lea tatou te ui i totonu o faigata ma puapuaga, ae i ai le auala e fai ona tatou sao ai lea i le ola e faavavau. Ia o le vavaeeseina lea o lou ao. Amene. O lo o taoto i totonu o le Afioga a le Atua ma le Tusi o le Faaaliga. Amene. O le auala la lena e oso ai le kerisiano i totonu o puapuaga, e taofi le mau iā Iesu, ia ma le tulaga la lena o le vavaeeseina o le ao o tatou, faatoa tatou saofaga lea i le ola e faavavau. Ae a tatou o i totonu o puapuaga ia, ia e le o se mea faigofie alii. Aleluia. Ae aua la ne i, a faapea, a faapea, faataitaiga faapea o au ua ou le alu i le siitiaga, e tatau la ona ou i totonu o puapuaga ia, ae aua la ne i ou faafitia lau mau. Ia taofi mau la le mau iā Iesu ia te au, ina ia, ina ia ou iloa ina ia ou sao ai. E ui lava la ina, e ui la ina vavae ese lou ulu, a ia ou iloa, o la ua ou saofaga i le ola e faavavau. Amen. Aua o lau lui ia te oe, o i i totonu o puapuaga ia, pe a faapea o le au kerisiano ia ua le o le siitiaga, e ui i totonu o puapuaga, ia, e ia te oe lava ia. A o lau faamalosi ia te oe, a faapea e te le alu i le siitiaga, taofi mau lau mau iā Iesu. Aua te faafiti pe a faapea tatou te o i totonu o puapuaga ia, ona o le auala faigata lena e tatou te saofaga ai i le ola e faavavau. Taofi le mau, ma ia e sauni e vaeese lou ao, ona tatou maua lea o le manuia. Aua o totonu i i o le a matua tofotofoina ai ma faaosoosoga ai tatou e ala i lo tatou mau. E ala i le Iesu lea tatou te taofi mauina. Aleluia. Ma fai mai le Fuaiupu 11, O Ieova foi na te tulei mai lona siufofoga i ana au, auā e matuā tele lava lana itu taua, auā e malosi o ia le na te faataunuuina lana afioga, auā e mamafa le aso o Ieova, e matuā matautia, po o ai se na te mafaia ona talia. Amene. Faigata e talia, e faigata tatou talia. A le auala lea ua aumai ai o le, o le ata o le siitiaga, o le ata o le tatou siitia, ia ona tatou filemu ai loa laia lea tatou te le toe popole mai i tagata ia o le a faapopologaina i le lalolagi nei. Pau le mea la tatou alolofa mai ona o tatou uso kerisiano, lea o le a ui i totonu o puapuaga. Amene. A ia faapea ua ou le alu, ia e tatau lava ona ou matuai taofi ia te au le mau. Po o le a la le tulaga e oo ia te au. Pe tuulafoaiina au po o le a le tulaga e fai ia te au. A ia i ai ia i lou manatu ma lou mafaufau, o le ola e faavavau ua uma tapenaina e le Atua mo au. Amene. Aleluia. O le isi la lea vaega e tau la ona faamanatu ia te oe ma faamanatu ia te i tatou i lenei taeao, o a foi mea o le lalolagi o lo o faapena ona gaoioi i le taimi lenei, e ao lava ona e sauni ma e tapena i le aso tele o le Alii. Amene. Aleluia. O mea o le lalolagi o mea mou, o mea mavae, o mea muka, o mea gata. A o le ola e faavavau ma le manuia ua tapenaina e le Atua mo tatou, o mea e faavavau. Amene. O mea e faavavau, faavavau lava. Amen. Aua o lea ua e faalogo i fai mai. Aleluia. E tetemu, le fuaiupu 10, e tetemu le lalolagi i o latou luma, e luluina le lagi. Vaai la i ai. E tetemu le lalolagi, aisea? Ua oo le aso e sau ai le Atua, ua oo le aso ua matuai, o le a sasaa ai le toasa o le Atua i le lalolagi lenei. O le pogai foi la lea o le tetemu o le lalolagi po ua fefefe le lalolagi. Lua, fai mai, e le gata ina ua tetemu le lalolagi i ona luma, e luluina le lagi. Tetemu le lalolagi ae luluina le lagi. Matautia o le aso lea. Amen. Tolu fai mai ia, e pouliuli, e pouliuli le la ma le masina. E le toe pupula mai se masina ma se la. Aisea? O le a matuai sasaa le toasa o le Atua ua leva ona onosai le Atua. Amene. Lea tatou te faitau ai ia le Afioga a le Atua, e vave le alofa o le Atua, ae gese lona toasa. Po o le a la le gese o le toasa o le Atua, e oo mai lava le toasa o le Alii. Amene. A lea fai mai i le tatou mataupu i le taeao lenei pei ona molimau Ioelu. Amen. Ia tatou sauni, pei o le auga ma le faamoemoe o le tatou mataupu, sauni ma tapena. Amene. A e alu i se mea e te alu i ai, pe te alu i se fono o se Ekalesia, pe te alu o le a se mea e te alu i ai, po o se faapoipoga, po o se valaaulia, e te le alu faasamasamanoa, e te alu, e te alu tapena. Amene. Aemaise lava mo mea o tulafale ma mea o tagata e faia upu o le aso. Ua a alu atu i o e te le i tapena, e te mā mai ai i o se i tulou. A alu atu la oe e te faamoemoe i le tagata la sa faamoemoe e fai le, e fai le upu po o le, po o le, po o le, po o a mea e fai i le aso lea ae te alu atu ua le sau a o oe e le pito atu ai. A e alu atu la e te le tapena, o le a le mea e tupu i o? E te iloa lava le iuga o le mea lea, e le manaia, e le matagofie. Amen. Ae iloa le tagata tapena, pe faaaoga pe le faaaoga, a la e te alu tapena. Aleluia. E lelei lava le olo atu o togi mai alu atu ala ea. Mai lava sau. Sau a alu atu ae le taitai a. Fail, a. Ae a alu atu i o ae fai mai o oe, e fiu koe sue oe ua e leai ua e nimo. Amene. E faapena la le aso o le Alii le, le ua leva ona tau mai e le Atua. Po o lea ua leva ona fofola mai totonu o le Afioga Paia a le Atua. Sauni. Tapena. E, e te le faka, tatou te le faatoa tapena i le taimi tatou toe, tatou sau le Alii. O le a la le tatou tapenaga a fai atu o la ua afio mai le Alii. Amene. Alii Tema. Aleluia. Amene. Aleluia. Ua koe lelei lou tapenapena ma e sauni i so o se vaega. Aua ke manatu i se mea tele, a ia manatu i se mea itiiti. Aleluia. O le a se mea faatauvaa e avatu ia te oe? Tapena lelei. Amene. Aua e alu atu ke lea tapena, o lou luma lena mai o. Ia ma le faiga faaleleiga o oe tagata. Amene. Aleluia. Ia le Alii. E faapena foi la le tatou mataupu lea e taumomoli atu ia te oe i le taeao lenei. O le aso o le Alii pei ona e faalogo mai ai i le taeao lenei, e tetemu le lalolagi o latou luma, e luluina le lagi, e pouliuli le la ma le masina, o fetu foi e le toe fepulafi mai. E toe fiu la e sue se masina i le taimi lena po o se fetu, e te alu atu i fafo, ua leai ma ni fetu, e toe tilotilo atu ai o pupula mai. Aisea? Ua tape uma e le Atua fetu. E oo i le la ma le masina ua le toe pupula mai, aisea? Ua faapogisa e le Atua. A ia i ai ia te i tatou le tapenaga faaleagaga E ia te oe le tapenaga ma le tatou mataala, ona o le aso o le Alii, e le o se aso faigofie. Amene. Lea fai mai ma le fuaiupu 11, O Ieova foi na te tulei mai lona siu fofoga i ana au. O le a le mea lea ua tupu i? La ua fetalai po ua fesootai le Atua i ana au sauni. Amene. Mai o Ieova foi na O Ieova foi, na te tulei mai lona siufofoga i ana au, auā e matuā tele lava lana itu taua. O le itu taua la a le Atua, e le se tamai itu taua, e matua toatele lava. Amene. Mataulia foi le tala foi lele ia Isaia ma Kiasi. Lea na o atu ai le isi Malo e osofai le, ae fai mai Kiasi ia Isaia, Isaia, na o taua lea ua ola se toatele o le. Fai mai le Isaia, aua te popole, toatele le autau lea. Tusa o la e fai atu lava le perofeta i le mea la e na te iloa mai le Atua, a la e a e, o la e atuatu vale ma popole le loto Kiasi, ona e toatele le autaua lea ia laua. Tatalo loa le perofeta i le Atua fai mai, se i e faapupula ifo lava maka o lau auaunaga. Ia na ona pupula o maka faaleagaga o Kiasi tilotilo atu ana Kiasi, e le tofu le agelu ma le tagata lea. Amene. E le tofu le agelu ma le tagata. A, o le toatele la lena o le autaua a le Atua lea i ai. Ma lea ua e faafofoga mai i le tatou mataupu i le taeao lenei, mai o Ieova foi na te tulei mai lona siufofoga i ana au, auā e matuā tele lava lana itu taua, auā e malosi o ia le na te faataunuuina lana afioga. E leai la se malosi e tusa ma le malosi o le Atua i le aso lea. Ioe, sao lelei lava. Le aso lena e tamoe ai le toeaina ua leai se ie ua le lavalava. Amene. Aleluia. Pe ke fai mai foi ia oe o le toa, oe, e matua sue lava le mea e te sulu i ai i le aso lea o le Atua. E le toe i ai se toa i le taimi lea, aisea? Ua sau le Atua o ia e iu i ai mea uma. Ua afio mai le Atua i lona mamalu, ua afio mai le Atua i oe, o Ia lava o le Tupu o le lagi ma le lalolagi, ma lalo ifo o le lalolagi nei, e leai lava se isi Atua e tusa ma le Atua lea. Lea la ua oo le taimi o le a sau ai le Atua, pe o le a oo le taimi e afio mai ai Iesu, e faataunuuina le polokalame o Lana Tama ua leva na logo mai ia te oe, ua leva. Na e soifua mai loa ma ou fanau mai, tatou faalogo ai lava laia le i tala nei na aumai. Faamatalatala mai e se faifeau ma tau logologo mai tatou. Lea foi ua tatou matutua ua tatou iloa le upu a le Atua, ia aemaise foi o le faamalamalamaina e ala i le fesoasoani a le Agaga Paia i ana auauna. Lea ua tatou malamalama i ai i le upu a le Atua. Ua leva la ona faataoto mai e le Atua ana polokalame mo le lalolagi lenei. A o le a le mea lea e lape ai? O tatou. Mafua i fea? E le o lava lo tatou saunia. E le o lava le tatou tapena. E le o lava le tatou sauni. Sauni. Amene. A oo foi sau lauga faa-Samoa e te le manao e sasi se mea. Aisea? E te sauni ai. Mafua i fea? Oka le maka o tagata ia la amataga oe i le aso lea. Po o le a sau tapenaga, o le a sau sauniuniga, e ala i le faamoemoe lea o le a. Pe gauma la le aso lea o le Atua o le a sau. Alofa atu i le tuafafine ia Ana Togia, ia malo le soifua, lea ua amatamata atu le tatou polokalame i lenei taeao. Amene. Aleluia. E pei la ona ou avatu ia te oe i le taeao lenei, ia e nofo sauni ma o tatou nofo sauni. Ma ia e iloa, e te alu i le siitiaga. Aisea? E faigofie atu le tatou o i le siitiaga, nai lo tatou ui i totonu o puapuaga. Aua a tatou o i totonu o puapuaga, ia e faailoga fesili lea le tatou toa kerisiano po Haleluia. Ona o i, o i i totonu o puapuaga, e i ai lava lou talitonuga, e i ai lava le isi kerisiano e fail ai ma toe liliu ai. Aisea? E le faigofie. Seivagana le kerisiano malosi ma le kerisiano tumau ma le kerisiano ua matua mausali lava lana mau ia Keriso. Ma le foi lea i le mea lea, tusa lava pe oti ai. Amene. A o le manaia o le siitiaga, e leai lava se faigata. Na le sau lava o le ao sii oe, ia ona e alu lava lea. Alu atu loa feiloai ma Iesu. Amene. Liua lou tino. Le faapea mai ai le aposetolo o Paulo, a, A oo i le aso lea tatou faalogo ai le pu, pu faauma. O e na feoti o ia Keriso e toe tutū le ola e faavavau. A o e na feoti o le agasala e toe tutū le faasala. A o e ola ma, a o e totoe ma feola, fai mai a, e feliuaina o latou tino. Ona aveina ae lea faatasi mai tatou e ao. Amene. Paio nei te ua fiu whakaekalesia o siitia oe ua leai sau ao. Aleluia. Amen. Oka le manaia. Ah, manaia ka wea kora kau ke o uma. Kākou o uma le siikiaga. Manaia le kākou vaai atu o le kākou pepese mo kākou, aleluia. Ua kali lo kākou kaukīgā mo lo kākou mau iā Keriso. Amen. E lelei lava le kākou o le siikiaga. O le, o le, o le auala faigofie lava na. Kākou o le siikiaga. E se manaia lava lou faalue i le vaausu e a, e malu. E leai se sou. Ke vaai a e alu i le vaausu, e manaia ia o le alu e le taetae faalogo atu pe maluelue le alu a le vaa. Ae a e sau la le vaa o le 12 po o le vaa o le 2, ia e te logofie lava la ua sou le mea. A. Aleluia! Ae a tatou o la i le vaa muamua, oh, e le faigata. Faigofie. Amen. Sauni e te alu i le sitiaga, o oe le isi, fai lau tautinoga, o oe le isi, o au le isi. Aua ne i masalosalo lou lau tautinoga. A faapea ua e tautino tatou te o i le sitiaga, galue ala agai ai, tapena agai i ai. Amene. Ma sauni agai i ai. Amen. Tatou te le iloa, a ia tatou sauni. Le iloa po nanei po taeao po. Amene. A ia tatou sauni ma tapena le aso lena o le Alii. Amen. Aua ke whakamala, aua tatou ke whakamala. Amen. Aleluia. Whengai e kau pou 10, ua sauni uma kau pou 10, o le a le mea na tupu? Ua le makaala le toalima, ae popoto le toalima. Mafua i fea? E le o lava le sauniuniga. Amene. Na o le isi toalima ma suauu, na o ma spea. Ma ave spea suauu. Ae o le toalima lea foi e popoto, lea taua valea. Na o na le suauu a sa i totonu o le fagu, ae le i ai se isi spea na ave. E le i lava le sauniuniga. Amene. Alu sauni, alu tapena. Sauni, tapena. Amene. Aleluia. Ioe. Masani ai maikaʻi lea o Tema pe a alu i Savaii. Aleluia. Amene. Ia le Alii. Ke tapena, so o se taimi. E oo foi pe a tuu atu se mea ia te oe e te faia, e te le faataga faia. E tuu atoa i ai lou a? E tuu atoa i ai lou loto ma lou E tuu atoa i ai lou loto, atoa ma lou faamaoni e te tapena i se mea ua avatu ia te oe e te tago e fai. Ae a avatu la le mea e tago e fai ae te sau e faataga fai, ia e te, e lagona uma e tagata le, le mea na. E te sau foi e fai mai, e le o lagona e tagata. Mafua i fea? E le o lava lau tapenaga. Amene. E le o lava le tatou tapenaga. Faapena foi lea tatou, o lea ua leva ona fofola mai e le Atua ia te i tatou le faamoemoe lea e lumanai nei. A lea e pei e faataligatuli ai si o tatou. Pei e faaleano i ai i le folafolaga lea e aumai. Pe na ona aumai lava, tau lava na aumai ma tatou faalogo i ai, ae tatou te le o sauni ma tatou tapena i ai. Aleluia. O isi foi la o tatou lea ua gaugau i le aso o le Alii ia, ia, ia afio maia Iesu. A o le fesili la lena a le polokalame ia te oe, ua e tapena i le aso e sau ai le Alii? Ua tatou tapena i le faamoemoe lea tatou te gaugau i ai. Aua ne i o tatou gaugau i le faamoemoe, a ia tatou tapena ia oo mai le aso o le Alii, ua lava tapena ma lava taoso i tatou. Amene. Aleluia. Talofa atu i le faletua ia Ropeta Pelemasina, viia le Alii, lenei taeao, faafetai foi le mafuta mai i le tatou polokalame i lenei aso. Viia. A o se toe faamanatu lea a le polokalame ia te oe, ina i te i ua avaga foi o tatou loto i mea o le siosiomaga ma mea o le lalolagi lenei, ia ae faagalo pe faatuatuanai ai ia tatou le faamoemoe lea o le kerisiano. Amene. O a mea uma e tutupu i le lalolagi nei, e iu uma i le aso lea. Le aso lea ua atofaina, le aso lea ua tuupoina mo i tatou o le fanau a le Atua. Ia e tatalo ia e alu i le siitiaga ma tatou o i le siitiaga e faigofie. Amen. Tatou o i le sikiaga, ma isi lava lea, tatou atu lava lea tatou pepese fiafia lea mai Iesu i ao ma tatou patia mai Iesu i ao. Ia, ae tuu ai pea le lalolagi lea la matua sauni le Atua e susugu ma faaumakia le lalolagi. Amene. Ona o mea leaga a le alii o le lalolagi lenei lea e fai ai. Amen. A lea foi mai i le tatou mataupu lea po o le tusa Ioelu lona mataupu e 2. Amene. Le faapea mai ai le fuaiupu lea e 11. O Ieova foi na te tulei mai lona siufofoga i ana au, auā e matuā tele lava lana itutaua, auā e malosi o ia le na te faataunuuina lana afioga, auā e mamafa le aso o Ieova, e matuā matautia, po o ai se na te mafaia ona talia. O le fesili la o le polokalame, ke talia la le aso o le Alii? Tatou te talia la faigata ma mea ia la oo mai le aso o le Alii? E leai se isi e tu ma mafai ona tete'e atu le aso o le Alii. Amene. O mea ua finagalo le Atua pei ona e faafofoga mai le tatou mataupu i le taeao lenei, fai mai, auā e malosi o ia le na te faataunuuina lana afioga. Amene. O mea uma ia na fetalai ai Iesu, oi le Atua, mea uma ia na fetalai ai le Atua, o le aso lea o le a faataunuuina ai e tusa ma lana, tusa ma lana upu. Amene. E tusa ma lana upu na aumai ia te oe ma au. E tusa ma ana folafolaga na aumai ia oe ma au. Amene. E leai se fofolaga a le Atua e le i aumaia. Uma. Amene. Ke loga po ko i ai se isi mea i le lagi e le o totoe, o lea ua aumai uma ia te oe. Amene. Foai mai le faauuga, foai mai le faamalologa, aumai le faasaolotoga, e oo i le alo e toatasi o le Atua, e le i taofiofia e le Alii. Aisea? Ona o le manatu ma le finagalo o le Atua iā tatou, ia tatou saofaga i le manuia lea ua uma ona tapenaina mo tatou. Aleluia. Amen. A lea la e fai mai ai, auā e mamafa le aso o Ieova, e matuā matautia, po o ai foi se na te mafaia ona ona talia. Aleluia. Le isi se tatou e mafai ona talia le aso lea. E mafai ea ona tatou tu atu ma o tatou tetee atu i le aso o le Alii pe a afio mai? E le mafai. E le mafai. E pei foi o faamalosi e isi o le tatou aiga le aumai i luga nei, i luga o le tatou polokalame, ia aemaise foi le Afioga a le Atua. O le a le fia olavale o le tagata, o le a le toa malosi o i ai, o le a foi le atunuu malosi i le taimi lea e i ai i le taimi lenei, e oo atu i le aso lea o Ieova, e tamoe e leai se ie se i tulou. Tamoe le lavalava, e tamoe ai le toa ua le lavalava. Sue le mea e ola ai. Ae o le aso foi lea fai mai a, e fiu le tagata e sue le oti ua leai se oti. Ua fia oti le tagata, a ua le fia oti, a ua le mafai ona oti. Aisea? Ua aveese e le Atua le oti, ae se i matuai sauni le Atua e sasaa lona toasa i le lalolagi lenei. Ua faafia ona faapalepale le Atua ia te oe ma au. Amene. Fia na faapalepale le Atua ia te oe ma au ma tatou amio ma o tatou aga ma o tatou mea e fai. Amen. A la e onosai lava le Atua. E tuu mai lava le avanoa a le Atua ia tatou. Amene. Pe ke gaoi, pe ke amio leaga po o le a le mea e i ai, e tuu mai lava e le Atua le avanoa ia te oe e te salamo ai, pei o le upu a le Atua na ave ia Efeso, ia e salamo ma ia e toe foi i au uluai galuega. Amene. Lona uiga, la e aumai le lapataiga po o le aumai le tuualalo e ala i le Afioga a le Atua, ia o tatou salamo ma o tatou liliu, o a ni mea sese ma ni mea faaletonu o tatou faia, o le taimi lenei o le tatou pilioka lea tatou te i ai, tatau ona tatou salamo. Leaga e leai se isi auala tatou te toe foi ai i le Atua ma tatou toe maua le avanoa, nai lo le salamo. O le a foi le tele o tatou mea sese ma tatou faaletonu na fai, ae a tatou maua le agaga o le salamo tatou toe foi atu i le Atua, se e talia tatou e le Atua. Amene. A tatou salamo ma toe foi atu, e le tulia oe e le Atua. Salamo mo tatou toe foi atu, e tu le Atua i luga ma opo mai oe ma fusi mai oe. Aisea? Ona o le mafuaaga na na ala ai ona afio mai Iesu i le lalolagi lenei. E le i sau Iesu mo e malolo, Aiga sau mo ea ma ma'i. E le i sau Iesu mo ea amiotonu, aiga sau Iesu mo ea agasala. Amene. Aleluia. Aleluia. Le alofa lena o le Atua iā tatou, e oo mai lava le taeao nei ma le aso lenei, o lea e alofa lava le Atua iā tatou. Amene. E tutusa le alofa o le Atua i le tagata amio lelei ma le tagata la e faalelelei. Amene. Tutusa le alofa o le Atua i le tagata la e gaoi ma le tagata o la e. Amene. A la e tuu mai le avanoa ia te oe, tuu mai le avanoa ia te au, e tatau ona tatou salamoina ai mea ia tatou te faia, ona maua lea o le tatou avanoa tatou te saofaga ai i le manuia ma le ola ua uma ona tapenaina e le Atua mo tatou. Amene. Aleluia. Aua o le aso o le Alii, e le toe i ai se excuse i luma o le Atua i le aso lea. Ke fiu ke toe tagi i luma o le Atua. Sorry! No. E pei foi ona ou fai atu ia te oe i le tusi lea na tatou faitau i le vaiaso lea na tea nei. Amene. I le vaai a Ioane i le taimi na la mafuta ai mai Iesu i le paneta lenei i le 3.5 tausaga o Iesu lana galuega faamisionale, na vaai ai Ioane o ia o le a? O le Faaola. Ai na toe vaai ai Ioane ina ua ave Ioane i le agaga ma faamatamata i ai i taimi ia o le a oo mai ai le iuga, na ia vaai ai ia Iesu, ua ese le tulaga ua i ai Iesu, aisea? Ua sau Iesu o ia o le a? O le Faamasino. Mai ona maka ua mumu e pei o le la, o ona vae ua mumu pei o le apa mumu. Amene. O vaega la na na vaai ai Ioane i le tusi o Faaaliga, ina ua vaavaai atu ia Iesu, leai e le o le Iesu lea sa la mafuta i le tino lenei. E pei la ona ou faailoa ia te oe, o le afio mai o Iesu i le taimi muamua, na sau Iesu o ia o le Faaola, lea na sau fai le faamalolo mai, sau faatu le oti, sau faasavali le pipili. Amene. A le toe sau faalua o Iesu lea la sau ai i le taimi o le afio mai ai Iesu faalua, e toe sau Iesu, e le o ia o se Faaola, ae o le a sau loa o ia o le a? O le Faamasino. Amene. Ia e tapena la i ai. Tatou sauni i ai i le sauga a Iesu. Ma o le aso foi lea ke le koi, le aso foi lea tatou toe fiu toe fai se tatou excuse i luma o Iesu. No, no way. Amene. Aleluia. O le aso foi lea e te alu atu ai e lau atu ia Iesu, Iesu, ua ou faamaloloina oe, oi na ou faamaloloina tagata i lou suafa. O lou suafa na tutuli ai kemoni, o lou suafa na faamalolo ai pipili. Fai mai Iesu, sorry. Te le iloa oe o e fai amio leaga. Ae le isi polokalame sa ou faapea atu ia te oe. Po ua e maua le meaalofa na, po o le a le meaalofa ua avatu e le Atua ia te oe, e faaaogaina oe ona o lau meaalofa. Ae le mafai ona guarantee lau meaalofa na, pe qualify ai oe i le meaalofa na ona e alu i le ola e faavavau. Leai, e te alu ai i Seoli ma lau meaalofa na, pe a e a, amio leaga. Amene. Fea sa i ai Satani? Satani sa i luma o le mamalu o le Atua o ia na faia viiga. Ae ina ua iloa e le Atua, ua faatau e Satani mea paia. A le viiga lea na fai i luma o le Atua, lea ua sau Satani ave i falekalapu ia e vivii ai tagata le lalolagi. Tuli ese loa mai Satani ma le mamalu o le Atua. E le i faapea la na tago le Atua aveese mai le faauuga la sa i luga o Satani. Na sau lava Satani ma le faauuga na lea e oo mai i le taimi lenei. Tasi o vaetolu o agelu o le lagi, sau Satani ma toso uma mai le lalolagi lenei. Le mafai a Satani ona fai le vavega pe a e le a, pe a e le mataala. Amene. A ua uma ona tuupōina, po ua uma ona faapolokalame e le Atua, e alu lava Satani i le afi ma lana meaalofa lea. Tofu lava i le afi. E faapena foi la tatou tagata kerisiano ma tagata faaolaina, o le a le meaalofa ua avatu e le Atua ia te oe, fai faalelei le meaalofa e viia ai le Alii. Ma faaaogaina ona o le a? Ona o le soifua ma le ola o tagata o lo o moomia. Amen. Ae a faapea tatou te amio leaga ma fai le meaalofa, ua tatou iloa la le taunuuga, e le qualify le tatou o i le ola faavavau ona o le meaalofa avatu ia te oe pe a tatou amio faalelelei. Tatou te tofu foi i Seoli ma le tatou meaalofa lena. Amene. Aleluia. A ia tapena, sauni ma tatou tapena ma tatou sauni. A faapea foi o faameaalofaina oe e le Atua e ala i meaalofa ua aumai e le Atua, tago e polesi lelei ma fai faalelei, ina ia toe faaopoopo mai e le Atua le isi faauuga i luga ia te oe, e kali ai manaoga o tagata o e o lo o moomia. Amene. E aua le faia le meaalofa ma mea pei ke pe ke fia show ai ma mea pei tatou te Amene. A ia aumai le meaalofa a le Atua, ia faatatau le meaalofa a le Atua ia te oe, e tusa ma le manaoga o tagata o lo o fia kali. Amen. Aleluia. Faaaoga la le lalolagi lenei ona o le meaalofa. A ia iloa, e te le alu i le ola faavavau ona o le meaalofa, ae te tofo i Seoli ona pe a faapea te a, pe a faapea tatou te a, pe a faapea tatou te amio leaga ma tatou le faia faalelei le meaalofa lea na aumai e le Atua ia tatou. Amene. A lea fai atu le aso lea na alu atu ai le tagata lea fai mai, Le Alii e Iesu, na ou faamalolo mai i lou suafa. O lou suafa na matou tutuli ai kemoni. O lou suafa na faatutu ai pipili. Fai mai a Iesu, sorry, ke le iloa oe o e faia amio leaga. Amene. E a faapea la tatou te auauna i le Atua ma tatou meaalofa a lea tatou te amio leaga? O le faamanatu a le polokalame ke oe, ke le sao le ola e faauvau. Tatou te le o le ola e faauvau. Amene. Ua tatou, ua tatou sauni tatou te o i le afi ma seoli e faavavau. Amen. O le mea lena na ala ai na tuli ese mai Satani mai le Malo, tagata lea o Lusifelo, o ia le worship leader, o ia le tagata e matautia le fai viiga i luma o le Atua. E faaaoga e tau Esekielu o le kerupi faamalumalu. O le kerupi faamalumalu e fealuai i le va o maa o afi. E lua la maa o le isi itu ma le isi itu, fealuai ai la le tama lea i le va lea e fai viiga i le Atua. Ae na silafia loa e le Atua le mea leaga ma le mea sese a le tiapolo o ia Lusifelo lea na fai, o lona tago faatau le oa, le, o le oa a le Atua. O le a le oa a le Atua? A le viiga lea na fai lea ua sau Satani tufa solo i fale Amene. Aleluia. E moomia la toe aumai o le viiga na a le Atua. Amen. Aleluia. Mea na eseese ai a fai atu ke siva i le viiga a le Atua. Kua siva. Ae ae kofu kona falekalapu lea, e le i ka le pese, a ua leva ona e lalo. Ae a fai atu totonu o le falesa e te siva, sina au tama'i patipati lava ma sina au tama'i luelue. Amen. Aleluia. Mea na na ala ai na tuli ese mai Lusifelo po o le ua igoa ia Satani mai le mamalu o le Atua, ona o lana amio leaga lea na fai. Ia la la ua tuu i ai e le Atua le iuga, e oo i agelu ia na aumai ma Satani, la foi mai ua gogoa e le Atua i lalo o Seoli, faatali le taimi o le faamasinoga ma lafo o lo o i totonu i i le afi. Amen. Tapena i ai. Sauni ma tapena tatou. O le a foi lou valaauina, o le a foi le mea ua tuuina atu e le Atua ia te oe e te galue, galue ma le faamaoni. E lilo le vaai a tagata, a o le silasila a le Atua e ati. Amene. Aleluia. Amen. E faamasino lava la tagata aua latou te le iloa mea uma e tutupu i lo tatou valaauina. A o le Atua na te silafia mea lilo uma, o Ia na te faamasinoina, o Ia na te iloa uma lava mea ia tatou te i ai. O le a la le valaauina o oe o valaau i totonu o le Ekalesia, o totonu o se ministry, totonu o se galuega, le a foi le mea ua totofi ai tatou e le Atua, faamaoni i lou valaauina. Faamaoni i le mea ua avatu ia te oe. Aua foi te mafaufau i se mea ke le avatu e faifeau e te galue ai, no. O le a se mea itiiti e avatu iā oe ae tuu i lou faamaoni, seesei mai iā oe le Atua tuu oe i luga i i mea lea. Aleluia. Aia tatou sauni i le aso lena. O le tatou faamoemoe ma o le tatou taunuuga lena i le aso lea o le a sau ai le atalii o le tagata. Aua o le aso lea e sau ai le atalii o le tagata, o ia e faia le faamasinoga. Amene. Ia, tatou iloa lea, ia e fealuai lava la ma e iloa la ua tusi lou igoa i le tusi o le ola. Aua e te, aua e te faailoga fesili po ua i ai lou igoa i totonu i pe leai. Ae faailoga fesili po o i lou igoa, lona uiga, e te alu masalosalo. E te alu tau au tanutanu. A ia e iloa ma e mautinoa, e fua i lau galue ma mea ua e fua mea ua avatu e le Atua ia te oe. Ke mautinoa ai o lou igoa la ua i totonu o le tusi o le ola. Amene. Fai mai a Mose i le Alii, ina ua sauni le Atua, fai mai le Atua ia Mose, o lau taga e fasioti le nuu lea. Fai mai la ia lea o le upu a Mose i le Atua, Le Atua, a tilotilo mai nei Aikupito ma atunuu ia o oe na e aumaia le nuu lea, a ua e sauni e toe fasioti, o le a la? Fai mai loa ma le tala a Mose i le Atua, Afai la e te faia le mea lea, le Atua, aveese lou igoa ma le tusi o le ola. Aisea? Ua mautinoa lelei e Mose. Lona igoa la ua tusi i le tusi o le ola. Le tagata sa tu puluvaga mo Isaraelu ma le Atua. Mai Mose le Atua, afai e te faaoina le le mea lea ua e finagalo ai i le nuu lea, aua le upu lea a le Atua, mai ou te faaumatia le nuu lea, ae toe fau mai se isi nuu ia te oe. Aisea? Ua fai oe le Atua, ua tiga le finagalo o le Atua i tagata, i amioga tagata. Amene. Tiga le finagalo o le Atua i amioga tagata. La foi le tusi a Kenese, ina ua agasala le nuu fai, ina ua agasala tagata i le faiga tuai, fai mai lea o le Atua, e le faavavau na finau lou agaga ma le agaga o le tagata. O le tagata ua na o se tagata. Aleluia. A lea foi na augani Mose i le Atua. Le Atua, afai e te faia le mea na, aveese lou igoa pe soloi ese lou igoa ma le tusi o le ola. O le tagata ua ofo le ola. Tagata ua tuuina atu atoa lona ola e tautua ai ma auauna ai le valaau ua valaauina ai o ia e le Atua. Amene. O se faamalosi lena mo le tatou aiga i lenei taeao. Agalelei le Alii ia te oe. Sauni ma e tapena. Tapena lou loto. Tapena lou aiga. Talanoa i lau fanau i le mea lea o le a sosoo mai. Aua e te gagaina i lau fanau. Aua e te le iloa po o le a le lagi a le Atua ia oe. Ia, a na e te gaga ai i lau fanau, le mea na faasoa i lau fanau, ia o le siitiaga lea o le a latalata mai. Ia e tatau ona faapea ma faapea ma faapea. A uma le siitiaga o le faamasinoga e sosoo mai. E te talanoa ai faapena, ina ia tutupu ae fanau, ma ia o latou iloa ma o latou savavali i le upu a le Atua, ma latou iloa mea ia ua agai mai e tusa ma lau faailoa, e tusa ma lou talanoa i ai, ma e faasoa i lau fanau. Ua e te gagaina se mea i lau fanau i mea ia e tutupu. Talanoa i ai i mea ia o le a agai mai ma mea o le a faapena ona mai le lalolagi lenei, ina ne i te i ua valaau e le Atua lou soifua a le au nei o taeao. Ia o ai la na te faailoaina i lau fanau le mea lea? Amene. A o se tatou faasoa lena i le taeao lenei. Amene. Ia e tapena ma ia e sauni. Aleluia. O le aso lea o le a ua latalata mai. Tatou tapena ma sauni, tatalo ma mataala. E le o toe faigofie aso nei. O le sau foi le tiapolo lea e sau ai, oe, ne? E le toe tuumamaina lava tatou e le tiapolo. Na o le maua o sina avanoa le tiapolo ia tatou, shoot loa. Amene. A ia e iloa, aua ne i tatala, e oo lava sina tamai avanoa foi lava lele, aua te tuu ai ai. Aua po o le a le tamai avanoa na e te tuu ai i le fili, se e vagevage mai lava le tama na e sao lava sau, sau uma lava i totonu. Ae toe fiu foi lea toe fai se isi galuega agai i ai. Aleluia. A o le tatou mataupu lena i le taeao lenei, sauni ma tapena, tatalo ma matala, aua tatou te le iloa le aso ma le ituaso e afio mai ai le Atalii o le tagata. Ia o le tatou mataupu lena i le taeao lenei, Tama, ua iu le mataupu i lenei taeao. Agalelei i lou atunuu ma lou aiga i lenei taeao, aemaise foi si o matou atunuu mo le faamanatuina o le 64 tausaga o lona Malo Tutoatasi na e foaina le Atua. Ia o le viiga e foi atu ia te oe. Ia matou sauni ma matou tapena i le aso e te afio mai ai, aua e afio mai, ia e faapena ona matou tali atu e tusa ma lou afio mai lo matou Atua. Valaau i lau afio, faamanuia ou tagata, faamanuia le aiga o Keriso, faamanuia uo ma e masani i lenei taeao, a o le viiga e foi atu ia te oe. Faamanuia le susuga ia Mike, ia aemaise foi i luga o le TV Kerisiano ma auauna uma o e o lo o autovaa mai, aua lava lou finagalo lo matou Atua. Faamanuia oe i lenei aso, toega o lenei vaiaso. Foi atu le viiga ia te oe ona o Iesu. Amene. To God be the glory forever and ever. Amen. God bless.